Hopy, dzwoni do mnie ostatnio jakiś adwokat z Bytomio i godo. Je mi fest przykro, ale twój bracik kipnął. Jak tyś fesz szkoda twojego bracika? Mnie nie ma szkoda. To był pieruński żmijok. Wielki pun wyjechał do Katowic. No, że ten adwokat padał mi, że bracik zostawił po siebie 2 masarnie i fest wielkowędzarnia. Razem to je warte z 1 000 000 złotych. Wiela? Ciula wygrał w totka. No dobre, ale skapnie ci jaki geld czyni? Szpędlikoż mi zostawił 35 000. Złotych? Ja. O ciul, to chobyś dostał 14. Prawda? Gówno, prawda? Skocz mi na pukiel, a bądkiem wyleź. Z tego chłopie jeszcze trzeba zapłacić podatek. Dostać pieniądze i się ciepać choby w świnia w miechu. Po boczku święty, daj temu chłopu rozum, bo je nie wytrzymia. Ty, Hancik, wyrlej tą mietłą, bo obejrzysz. Wciulają ci. Ty zapłacisz podatek i ci coś zostanie. Ja, żeby kupić przegnitego Opla. A potem i ta szupa będzie stoła i gniła na placu. Daj spokój, ją już się dołek rozwdupić w takim maliny. Miała kiedyś takiego kolegi na Boryni. Kiedyś źle policzył podatek i chłop tak siupnął, że do dzisiaj musi płacić. Ancik. Srej go już po chłopie. A mnie coś wierci w karku, muszę horknąć. Prezesie, macie co sznupnąć? Śmieszne. No jeszcze śmieszniejszy będzie jak cię zumia kyrk. Żartowałek se. Chciałem go spytać, czy baba pana kocha. Na bok chłopy, on zaraz poleci jako fliger z tego familoka. Ciągle już po Anciku. Ciulo, daj mi dokończyć, że zostawisz te 35 000. Coś to padą! 35 000, co do złotego grosza. I przez 3 miesiące mogę ci się sterować na zagrudce. Godaj konkretnie, Gorolu. Artykuł 14 prawa podatkowego. Kiedy je w porządku, nie musi płacić darowizn do 35 000. Co ty fulosz, pierwszy raz słysza? Przysięgą, moja szwestra robi na gminie. Chyba miałeś szwestrę na gminie, bo słyszałem, że się ciupnął. Posłucham cię, a potem sąd tu trafia. No godum ci forgot, to jest 100% legalne. Zadzwoń do mojej A nie, naprawdę nie żyje. Zadzwoń się na gminę, oni ci to potwierdzą. Nie mam czasu dzwonić po jakichś gminach pieruńsko mamy jo. Tak się składa, że ja umiem wypełnić takie druki i Mono mógłby ci to machnąć. Przeżegnaj się, bo lecisz jak szmaterlok. Dobre, prezesie, po leku. Bo ty mnie tu ściskasz, choby Biksa śledzi. Przyjrzyj no papiery z gminy, ja ci to wszystko uzupełnia i załatwia. Powiedzmy prawie, że za darmo. Haha, ten gorol nie dupny, haha. Załatw mnie i moim chłopom kastla piwa i sumy monter. Najlepiej jakbyś miał to raciborskie miodowe. A co wy macie, sztumel pauza? Dupać tam dali! I tak się to wszystko ponaczyło, że ostatniego dnia roboty, jak już się robi teraz zima, czyli jak nasze warunki to w sierpniu, Ancik ze swoimi chłopami doił raciborskie miodowe na dachu familoka w Bełchaszynk.